Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no thiab mas kuv zoo siab kawg li. Es hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg uas tham txog Xaiv Tsu tua dab phim nyuj vais no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, nej yuav koom nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb zaj no ho yuav muab tham tau lom zem npaum li cas. Es hais tas los hais dua thiab, peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas caum kuv mloog txhua txhua hnub ua ntu zus los, tej zaum nej laj laj hnov lo lus no lawm. Tiam sis thov nej ho zam txim thiab hais txhawm rau cov uas nyuam qhuav nkag los mus tshiab. Dab neeg no mas ua li hais ntawd na, dab neeg no mas yuav tham ib kuag nrog dab ib kuag nrog neeg no mas tej thaum mas yuav tham npaum nkaus li tus dab zaum tib pob ntawm kuv ib sab es qhia rau kuv hais tias, Ub, qhov no mas kuv nyob rau lub ntsis ntoo no kuv zaum saum pob zeb, qhov no mas kuv los nyob pem uas nim no chaw so pem no, qhov no thaum nej noj su kuv twb nyob kiag ntawd ntsia ntsoov nej. No mas dab neeg mas yuav tham cuag nkaus li yus nrog neeg nrog dab los tau. Ho neej neeg no mas yuav tham rau neej sab ntau xwb. Muab hais kiag lo lus tiag tiag hais tias neej neeg no ces yog cov xwm txheej uas tiag tiag ntag, tshwm sim muaj tseeb ntag. Tsis zoo li tej laus cov dab neeg hais tias nyob nyob ib pliag, nim no koj cia li nrog tau tsov tham nrog tau dab tham no mas neej neeg no mas nws tsis yog cov no, yog yam xwm txheej uas tshwm sim muaj tiag tiag no. Ces kom sawv daws nkag siab hais tias dab neeg thiab neej neeg no sib txawv li no. Es nej sawv daws ib tsoom mloog sawv daws nej ho nkag siab hais tias zaj no no mas yog ib zaj dab neeg xwb, es txawm ho yuav tham tej thaum cia li tham rau dab sab lawm los nej sawv daws nej ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Peb sawv daws mloog txhawm rau txoj kev lom zem laug peb lub caij lub nyoog xwb. Mas zaj no no mas hais tias puag thaum ub nyob rau sab teb chaws Tsuas Theem no mas muaj ib tug phim nyuj vais heev heev li ntag no na, cov mus phaj coj coj neem thiab pob ntseg qhov muag vawg vees ib, yuav tsis txuag ncauj txuag lus ces yeej tseem kov tsis yeej tus phim nyuj vais no, tseem raug tus phim nyuj vais no noj qees li ntag. Hais tias thaum ntawd mas nyob rau sab Pham Nyeej Pham Vees roob Tw Dais rov qab los mus rau nram Khi Tawm. Cov no no mas yog cov toj roob hauv pes uas nyob rau lub teb chaws lub hu ua teb chaws Tsuas Theem no. Ces sij hawm ntawd mas lub zos uas nyob ze rau cov toj roob hauv pes no ces yog lub zos Paj Nyoos. Thaum ntawd mas muaj li plaub tsib tug mus pha nyob rau lub zos Paj Nyoos no, ces txawm yog mus pha Xaiv Tsu los mus rau Tooj Huam thiab Nom Cheeb thiab los mus rau mus pha Tswv Txos lawm. Lawv muaj li plaub tsib leeg no mas cov no mas yog cov mus pha coj neem loj loj thiab cov mus pha uas pob ntseg qhov muag los vees ho tes taw los vees li ntag no lauj. Ces thaum ntawd mas tsuas muaj li lawv plaub tsib leeg no xwb lawv thiaj li tuaj mus tsham zoov tsham tsuag ze rov qab rau puag sab tom nram Khi Tawm thiab puag sab tom Pham Vees roob Tw Dais puag sab tod xwb. Ces cov hluas los mus rau cov nrab neeg los mus rau cov laus neeg uas lawv tsis txawj khawv koob, tsis paub kev cai dab qhuas ntau yam, tsis txawj tiv thaiv tus kheej los ntawm tej dab tej tsov no ces lawv yeej tsis tau luag tuaj mus ze rov qab rau sab tod li ntag. Ces hais tias zaum no no ces yawg Tswv Txos, mus pha Tswv Txos no tsis nrog lawv tuaj, lawv tuaj peb leeg, yawg Tooj Huam thiab Xaiv Tsu thiab Nom Cheeb lawv tuaj. Ces lawv tuaj mus txog ntua rau puag saum nram Khi Tawm. Lub nram Khi Tawm no no mas twb dhau Pham Vees thiab dhau roob Tw Dais rov qab los mus rau puag sab pem no lawm no. Pham Vees roob Tw Dais los mus rau Pham Nyeej no mas nyob rov qab puag nram qab uas npuab rov qab los rau puag nram zos lawm. Ces ntxees hlo lub nram Khi Tawm no rov qab rau sab nraud ces sab nraum no ces sab uas pob tsuas lawv pheej hais tias Tsua Theem Tsua Theem no ces yog nyob rau sab nraum no. Cov laus hais tias tej zaum tus phim nyuj vais no mas yog nyob rau sab nraud, mas nws yeej los mus nrhiav noj nrhiav haus ti nkaus rov qab rau puag sab nram Pham Nyeej Pham Vees los mus rau sab roob Tw Dais ntawd. Tej uas nim no nram Khi Tawm ntawd ces nws yeej tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus txog tej ntawd tib si no na. Mas hais tias tom ib ob zaug ua ntej ntawd, tus phim nyuj vais no tom tsis taus lawv cov mus pha no li los yog nws yeej tsis tau ntsib thiab tsis tau paub hais tias cov mus pha no mas txawj khawv koob heev li thiab pob ntseg qhov muag vees heev li. Ces nws mas npav los mus ntsiab lawv ntawm chaw thiab tos lawv tom tej yam kev yam ncua, nyas lawv tom tej yam kev yam ncua xwb, npav los mus mooj lawv tej qhov muag xwb. Ces cov mus pha no mas yeej tib co pob ntseg qhov muag vees vees xwb. Yog koj los mus mooj ces lawv ntsia koj, koj yog tus dab los ces lawv yeej pom koj yog dab li ntag, koj yeej mooj tsis tau li. Ho yog koj los mus nyas lawv, lawv mloog lawv hnov hais tias yog tsov yog dab lawm no ces yeej yog tsov yog dab li xwb. Ces cov mus pha no mas pob ntseg qhov muag vees heev li. Ces ua ntej ntawd mas tus phim nyuj vais no yeej tsis paub li ntag. Ces nws thiaj li los mus muab tsis tau lawv, ces los mus rau kiag zaum no. Ces thaum no tus phim nyuj vais no no mas nws paub hais tias peb tug mus pha no mas qhov muag pob ntseg vees coj neem heev li lawm. Mas yog hais tias nws muab tau lawv, nws tau noj tau haus lawv cov ntshav mas ntshe nws yuav dhau los mus ua ib tug tsiaj lossis ua ib tug dab uas muaj hwj xyeej heev li ntag. Ces thaum no ces yog mus yuav muab tham rau dab sab ces ntshe yuav npaum nkaus li peb cov neeg niam no es peb tau noj cov tsiaj muaj muaj nqis kim kim ntawd ntag. Ces thaum no ces lawv peb tug mus pha no tuaj ces tus phim nyuj vais no siv tswv yim yuav los ua li cas thiaj tau noj lawv ntag no lauj. Ces thaum uas lawv tuaj mus txog ntawd no ces lawv tuaj mus ua tau lawv lub chaw twb tsis tau mus yos, npaj sib tham ces tag kis mam li mus yos xwb. Sawv daws tseem tuaj mus rauv tau ib lub nyuag cub tawg, sawv daws tseem tuaj nte nte taws sib sib tham hais tias tus maum pha Xaiv Tsu no no mas, Xaiv Tsu yog ib tug neeg uas txawj khawv koob heev li thiab tsis tas li ntawd los coj lus tu heev. Xaiv Tsu mas tag kis lossis ib chim Xaiv Tsu yuav mus yos qhov twg, Xaiv Tsu yeej tsis lam qhia rau leej twg li ntag no. Nws yuav qhia los txawm sib tham ntsuag qees nws qhia los nws yeej tsis mus qhov uas nws qhia ntawd li ntag. Tsis hais chaw so chaw da dej li lauj, Xaiv Tsu mas ib txwm yog yeej coj li ntawd. Ces qhov no mas yog ib qho uas ua rau Xaiv Tsu hwj xyeej siab heev li ntag. Txhua tus dab txeej dab qus yeej muab tsis tau Xaiv Tsu li. Los mus ntxiv rau qhov Xaiv Tsu txawj khawv koob muaj txuj zoo thiab ces lawv haj yam muab tsis tau Xaiv Tsu lawm. Ces hais tias hmo no lawv sib sib tham ces ntshe yog tim Nom Cheeb lo lus ntawd no na. Yog tsis yog tim Nom Cheeb lo lus ntawd mas ntshe tus dab no yeej los tsis tau li ntag, nws yeej tsis pom qab ua li cas los. Nws txawm yuav txia ua tsiaj ua uaj no los los lawv yeej mloog tau, yeej hnov yeej paub. Tiam sis Nom Cheeb txawm cia li hais tias, Ub, npaj tag los ib se tswv txom wb tuaj se, wb tuaj mus zov nploos sab saud mas nploos coob tas zog li ntag. Nom Cheeb hais li no tag nrho xwb, lawv sib sib tham ib nyuag pliag xwb ntag, ua ciav tswv txom txawm sim ev tau ob tug nploos los rhuj rhuaj rhuj rhuaj los txog ntua sab tom tog tsev sab tod los ntag. Thaum no lawv peb leeg lawv ntsia tom no tuaj no, ub, ua ciav tswv txom ho tuaj txog ntawd. Thaum lawv tuaj tswv txom twb mus pem teb lawm na. Ces thaum no mas tus phim nyuj vais no yeej txia ua tswv txom los lawm tiag tiag, ces lawv ntsia mas yeej yog tswv txom tiag tiag. Tsis yog tus phim nyuj vais no mooj, ho yog nws txia los lawm, ces lawv ntsia yeej tsis tawm li no na. Lo lus hais tias mooj thiab lo lus hais tias txia no mas sib txawv. Txia no mas nws tsis ua tus dab los lawm, nws ua kiag yam uas nws txia los ntawd. Piv txwv li hais tias nws txia ua tus tsiaj no ces nws ua kiag tus tsiaj los lawm ntag. Ho yog lo lus hais tias mooj no mas nws tseem txia, nws tseem yog tus dab, ua tus dab los tiam sis nws los mus mooj yus ob lub qhov muag kom yus pom zoo li yog yam uas nws xav kom yus pom ntawd xwb. Ces lo lus hais tias txia thiab mooj no mas lo lus txia no yog ib lo lus hwv xyeej hnyav heev li no na. Ces yog hais tias cov maum pha uas txawj khawv koob coj neem qhov muag vees vees ces cov dab uas txawj txawj mooj no yeej mooj tsis tau cov maum pha no li ntag. Tiam sis yog thaum uas nws txia kiag los lawm, tseev koj qhov muag vees koj yeej ntsia tsis paub li lawm ntag no na. Ces thaum no ces cov niag thiaj hais tias, Ub, ua ciav koj twb mus pem teb lawm, ces koj ho tam sim tuaj mus tua nploos thaum twg lawm, ua ciav ho tau ib nra nploos los txog ko thiab? Thaum no ces tus phim nyuj vais no thiaj hais rau lawv hais tias, Ub, tuaj mus txog pem teb no, teb ho tshuav ntau thiab ces tsam ib ntsis ho tsis muaj dab tsi noj ces kuv thiaj li hais tias hnub ib Nom Cheeb wb tuaj ces nploos twb coob coob thiab ces kuv tuaj tua ib ob tug nploos tso npaj coj mus ua quav tso pog mej thaub wb thiaj li tau noj. Hais li no rau cov niag, txawm los mus nrog cov niag zaum ntawd ces thiaj hais tias, Ub, tsaus ntuj lawm thiab ces ntshe hmo no kuv nrog nej pw no tso es tag kis mam li mus. Lawv sawv daws yeej puav leej yog tib co kwv tij tib co phooj ywg xwb, lawv tsis paub tias tus no yog phim nyuj vais no nws. Ces thaum ntawd ces nws txawm los mus nrog lawv zaum ces tham mloog seb tag kis lawv yuav mus qhov twg ces nws npaj mus nyob qhov ntawd tos kev xwb, rau qhov nws paub hais tias lawv cov maum pha no mas pob ntseg thiab qhov muag vees heev, yog nws yuav mus nyas lawv tom tej hav zoov mas nws yeej nyas tsis tau li. Ces yeej kawg hais tias nug seb tag kis lawv cov mus pha no yuav mus qhov twg rau qhov twg ces ntsiab nkaus xwb ntag, mus nyob rau puag tim qhov chaw uas hais tias koj yuav mus qhov no kuv yuav mus qhov no, koj yuav mus zov kiag tsob no kuv yuav mus zov kiag koog no no ces mus nyob rau tid ces tos thaum nws tuaj, nws tuaj mus zov kiag zoo zoo zaum zoo zoo lawm ces ntsiab nkaus xwb ntag mas thiaj yuav tau no na. Ces thaum ntawd ces sib tham sib tham ces tus nim no phim nyuj vais uas txias ua tswv txos los no paub tag hais tias tag kis lawv peb tug mus pha no lawv yuav mus qhov twg rau qhov twg lawm ntag no lauj. Ces hmo ntawd lawv pw ib hmo kaj ntug tag kis ua tshav tsuag tsuag noj tag nrho ces mus pha tswv txos tus phim nyuj vais no txawm ua txuj rov qab noj kiag nws ob tug nploos ces txawm los ntag. Los kiag nraim lawv lawm xwb ces ncaj nraim mus nyob kiag rau puag pem qhov chaw uas hais tias Nom Cheeb yuav mus zov puag pem hauv paus txiv puag pem lawm lauj, nyob pem tos Nom Cheeb ntag no lauj. Ces tib pliag zoj xwb ces Nom Cheeb tuaj ces cia li muab Nom Cheeb tom tuag pem lawm no lauj, muab Nom Cheeb tom noj tag pem ces tus phim nyuj vais no thiaj li txia kiag ua Nom Cheeb rov qab los ntag. Ces hmo ntawd ces Xaiv Tsu thiab Tooj Huas nkawd yeej tsis paub li ntag no lauj. Ua li hais ntawd tus phim nyuj vais no nws tsis yog los mooj nkawd ho nws txia kiag ua Nom Cheeb los lawm ces nkawd tsis paub li ntag. Noj hmo tag ces rov qab sib tham ntag lauj. Sib tham ntsuag qees hais tias tag kis yuav mus qhov twg, tag kis yuav mus qhov twg. Xaiv Tsu los Xaiv Tsu kuj sim li hais tias qhia hais tias Xaiv Tsu yuav mus qhov no qhov no. Ho Tooj Huas los Tooj Huas kuj sim li hais tias qhia hais tias Tooj Huas yuav mus qhov no qhov no thiab ntag. Tag kis mas Tooj Huas yuav mus zov kiag tsob no tsob no. Hais tias tus phim nyuj vais no mas tej teb chaws no nws paub tag li ntag no na. Hais tias kuv pom tsob txiv no nyob qhov no no xwb mas nws yeej paub, tag kis ces nws yeej paub mus zov mus nyob ntawd li ntag. Ces sib tham tsuag tsuag li no tag nrho xwb ces hmo ntawd ces tus phim nyuj vais no twb zoo siab twj ywm lawm ntag no lauj. Ces hmo ntawd lawv pw ib hmo kaj ntug kiag tag kis xwb ntag nyias rov qab faib nyias chaw. Ces Xaiv Tsu mas Xaiv Tsu tsis yog mus li qhov Xaiv Tsu hais no lauj. Ces tus phim nyuj vais no uas Nom Cheeb no, tus uas txia ua Nom Cheeb no los ces tag kis ntawd kuj sis li hais tias npaj phom zoj zeeg zoo li yuav mus yos thiab ntag no lauj. Ces nws thiaj li ncaj nraim mus rau puag pem tsob txiv uas nim no Tooj Huas hais tias Tooj Huas yuav tuaj mus zov no lauj. Ncaj nraim tuaj mus nyob pem no tos ua ntej ntag ces ib chim ces Tooj Huas maub rig ruag rig ruag rig ruag tuaj ces Tooj Huas tuaj mus zaum kiag hauv paus. Tus tsiaj no mas hais tias nws yeej tsis los mus tos ntawm tej yam kev yam ncua li ntag no na, nws yeej paub hais tias cov mus pha no ua li hais ntawd yeej vees heev ces nws yeej tsis los, yuav tsum mus nyob kiag qhov chaw uas lawv yuav los mus zaum lossis lawv yuav los mus so ntawd, mas mam li ntsiab nkaus ntawd xwb ntag mas thiaj tau. Ces thaum no ces hais tias Tooj Huas maub rig ruag rig ruag tuaj ces tus phim nyuj vais no cia li tib teg ua nws Tooj Huas ces npog nkaus ntawd lawm thiab ntag no na. Ces thaum ntawd ces txia kiag ua Tooj Huas rov qab los ntag no lauj. Hnub no ces hais tias tus tsiaj no txia kiag ua Tooj Huas los lawm, ces Nom Cheeb tsis los lawm ntag no na. Ces los mus nrog Xaiv Tsu nyob nram no sib tham ces ua hmo. Xaiv Tsu mas Xaiv Tsu tsis paub li, xav hais tias tej zaum Nom Cheeb mus yos xwb, ib nyuag pliag Nom Cheeb los xwb. Ces nyob nyob ces tos ntag, tos tos ib tsam ob niag sib sib tham ib tsam ces twb tav thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd, ces Nom Cheeb tsis los li lauj. Ces Xaiv Tsu tsis paub ces Xaiv Tsu pheej hais tias tos tas zaj tas zog xwb. Thaum no ces ntshe hais tias tus phim nyuj vais no, nim no tsis pom qab dag Xaiv Tsu li cas ces tus phim nyuj vais no thiaj ua kiag ib lub suab phom nrov poog no puag saum lub qhov nploos tuaj no lauj. Ces thiaj txawm hais rau Xaiv Tsu hais tias, Ob, tej zaum yawg mus zov nploos puag saud lawm, rau qhov yawg twb hais tias ob hnub i tswv txos nkawd tuaj mas nploos coob coob tas zog no ces ntshe hmo no yawg mus zov nploos lawm ntag lauj. Hais li no rau Xaiv Tsu, Xaiv Tsu thiaj tias, Ob, tej zaum yog tiag. Xaiv Tsu nkawd thiaj rau mov tsuag tsuag noj tag nrho. Tus phim nyuj vais no thiaj li rov qab los nrog Xaiv Tsu tham tias, Tag kis koj yuav mus yos qhov twg? Ua ntej nws yuav tham mas nws yeej tham tias hnub no mas nws mus qhov no mas pom txiv qhov no qhov no mas tsiaj mas coob coob tas zog mas tag kis mas ntshe nws yuav xaiv mus zov qhov no ntag no na. Tham li no kom Xaiv Tsu ntseeg tso, kom Xaiv Tsu txhob nco qab es Xaiv Tsu tham Xaiv Tsu qhov thiab ntag no los mas. Xaiv Tsu thiaj hais tias, Ub, hnub no ces kuv tsis pom txiv qhov twg li as. Kuv mus pom ib lub poov nyob pem hauv dej pem, ces lub poov pem mas plaub nraj plaub yij plaub ho huam hle pawg lug xwb thiab. Tej zaum tag kis kuv mus zov lub poov pem xwb lauj. Hais li no xwb tus phim nyuj vais no txooj kuv paub no nws hais tias tej teb chaws no yeej yog tus phim nyuj vais no tej xwb, ib txwm nws yeej nyob tej teb chaws no, nws yeej paub tag li ntag. Ces thaum ntawd mas hais tias Xaiv Tsu mas nws yeej mus ncig tej no tag, nws yeej pom tag li thiab. Ces Xaiv Tsu mas yawg tag kis yawg yuav mus qhov no no ces yeej tsis qhia qhov uas yawg yuav mus li. Yawg tsuas qhia lwm qhov chaw uas yawg mus pom xwb. Tiam sis qhov chaw uas ua li hais ntawd, qhov chaw uas Xaiv Tsu hais ntawd mas Xaiv Tsu yeej tsis dag os, yeej muaj tiag. Tiam sis yawg yeej xav hais tias yawg yeej tsis mus qhov no, yawg thiaj qhia rau lwm tus xwb no los mas. Ces thaum ntawd Xaiv Tsu thiaj qhia tag nrho li ntawd rau tus phim nyuj vais no ces ub, tus phim nyuj vais no zoo siab hlo ntag. Tag kis ces tau noj Xaiv Tsu xwb xwb ntag no na. Ub, hmo ntawd pw ib hmos kaj ntug kiag xwb ces ob niag txawm npaj zoj zeeg yuav rov qab mus yos dua thiab ntag. Ces txawm ua tus phim nyuj vais uas txia ua nim no Tooj Huam no los txawm ua txuj mus kiag lawm thiab, Xaiv Tsu los mus kiag lawm thiab ces tus phim nyuj vais no ncaj nraim mus rau pem lub qaum poov uas hais tias Xaiv Tsu yuav tuaj mus lauj, nce kiag mus nyob rau saum theem pob zeb saum toj zog saud ces tos kom Xaiv Tsu tuaj txog, Xaiv Tsu tuaj zaum rau theem qis hauv no ces nrov vwg saud los khwb nkaus Xaiv Tsu xwb ntag no na. Ncaj nraim tuaj mus ces ub, tuaj mus zov ib hnub Xaiv Tsu mas Xaiv Tsu tsis yog tuaj pem lawm ces tuaj mus zov ib hnub ces Xaiv Tsu tsis tuaj li ntag no lauj. Ces ub, tus phim nyuj vais no zov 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 ces kam kam mas tsis paub hais tias tsaug leeg tas ho nim no nqhis dej tas li ntag no na. Zov mas npaum nkaus li yus zov nraj zov yij tej xwb thiab ntag mas yeej tsis zoo nqis los haus dej li thiab ntag mas kam kam ib hnub Xaiv Tsu tsis tuaj, tsaus ntuj lawm rov qab los ntag. Hnub ntawd tsis tau noj Xaiv Tsu ces niag phim nyuj vais no sab sab tas zog los tib tug qaug doj qaug dev los. Los txog los nug tias Xaiv Tsu mus qhov twg, Xaiv Tsu kuj qhia tias kuv mus pem lub poov nag hmo kuv hais koj ntawd. Niag phim nyuj vais no thiaj tias, Ub, lub poov pem ua li koj hais ntawd twb muaj nraj muaj yij tas npaum ua ciav koj cov tsiaj koj tua tau los tsis yog nraj yog yij ho yog nas xwb. Xaiv Tsu tias, Ub, xyov ua ciav nraj yij tsis tuaj li ntag, nraj yij tsis los haus li. Thaum no tus phim nyuj vais no los nws kuj tsis zoo qhia ntau thiab, qhia ntau tsam ib ntsis Xaiv Tsu paub hais tias ntshe nws twb mus tos Xaiv Tsu lawm, ces nws thiaj txawm rov qab nug kiag tias, Ua li tag kis ne, tag kis koj ho yuav mus qhov twg thiab? Xaiv Tsu txawm tias, Ub, xyov li lauj, tag kis xyov yuav mus qhov twg lauj. Ntshe tag kis wb yuav tau mus nrhiav Nom Cheeb xwb los ua cas, lawv Nom Cheeb qab los ua cas, Nom Cheeb mus zov nploos xwb es mus ib hmos ib hnub li no. Yog ntim tib pob mov su nag hmo ntawd xwb, yuav mus ib hmos ib hnub li no tsis los ntshe tag kis wb yuav lawv yawg qab ntag, ces ntshe yuav tsis mus yos lawm. Txawm hais li no ces thaum no ces ntshe niag phim nyuj vais no paub hais tias, Ub, tsis nco qab txia ua Nom Cheeb los lawm lauj, txia ua Tooj Huam xwb ces ntshe Xaiv Tsu tsam ib ntsis Xaiv Tsu paub thiab lauj. Ces thaum no ces niag no niag phim nyuj vais no txawm tias, Ub, yog li ntawd ces ntshe tag kis ces tej zaum kawg mus lawv uas Nom Cheeb qab xwb ntag na, rau qhov Nom Cheeb los yeej mus ntev lawm thiab, hais tib tug yeej tsis thooj li phim nyuj vais li ntag no lauj. Hais li neeg kom Xaiv Tsu txhob paub li xwb ntag. Ces thaum no ces nws paub hais tias tsam ib ntsis Xaiv Tsu paub ua ntej lawm ces Xaiv Tsu khiav ces nws yuav tsis tau noj thiab no ces nim no nws txawm hais tias, siv tswv yim hais tias kom ua li cas los kom txia kom tau ua Nom Cheeb xwb ntag no los mas, es kom Xaiv Tsu txhob paub. Ces yawg txawm hais tias, Xaiv Tsu, nim no tsis tau noj hmo ces zoo li kuv los kuv tsis tau tshaib plab heev thiab ces ua no na, pom tas kuv los pem los pom ib tsob niag txiv txoob siav siav tas zog, mab tej los noj noj kawg. Ces ua no, uas koj ua hmo tso koj noj koj na tso es, nim no kuv nqa phom tso kuv rov qab mus xauj tsob niag txiv txoob pem, tso ib pliag koj ua hmo siav no ces koj noj koj. Yog hais tias hmo no kuv tsis los no ces ntshe tag kis sawv ntxov kuv mam li los yav sawv ntxov ntawd na. Hais li no rau Xaiv Tsu, nqa phom ces txawm lawm thiab no lauj. Ces lawm kiag ntsiag kiag lub suab tsuj cov nplooj qhua ntawd xwb ces txawm sim hnov zig zuag zig zuag pem sab pem uas npuab pem qhov nploos pem los ntag no na. Tib pliag zog xwb ces Nom Cheeb tshwm plaws pem los ntag no lauj. Nom Cheeb ev tau peb tug nploos los ntag. Nom Cheeb, Xaiv Tsu txawm tias, Ua cas Nom Cheeb, koj mus zov nploos xwb ua cas koj zov nploos nruab hnub tib si los ua cas koj mus ib hnub ib hmo no, koj tsis tshaib plab los ua cas? Nom Cheeb thiaj tias, Hais tias zov nploos xwb no tiam sis ua cas zov zov nploos kaj ntug ces ib pab niag npua teb los mus ze ntawm qhov nploos ces kuv txawm raws pab npua teb lawm, raws raws ces ho tsis tau tua thiab. Ces raws npua teb muaj siab dhau lawm ces cia li tsis nco qab tshaib plab li. Tiag tiag tus ntawd yog tus phim nyuj vais no txiam ua Nom Cheeb los kom ua nim no Xaiv Tsu txhob paub xwb no na, kom Xaiv Tsu txhob hais qhov hais tias los mus tsev li ntag es nws yuav muab Xaiv Tsu nug kom tau hais tias seb Xaiv Tsu mus qhov twg ces nws yuav mus tos tom Xaiv Tsu kom tau li xwb ntag no los mas. Ces Xaiv Tsu txawm tias, Yog li ko ces ntev lawm thiab tshaib plab lawm ces tab tom ua zaub siav lawm ces noj mov tso. Txawm rau mov rau nkawd noj. Ces Xaiv Tsu hais tias nkawd noj mov ces hais li Xaiv Tsu hais mas hais tias tib neeg no na, ua neeg nyob no mus tsham zoov tsham tsuag ces twb cia siab tib qho hais tias mus noj nqaij nyob nruab zoov nruab tsuag xwb. Thiab tsis tas li ntawd los nim no uas Nom Cheeb yawg twb mus tau li ib hnub ib hmos li ntawd ntxiv, yawg yuav tshaib plab heev lawm yuav daus nqaij tsaws tsis noj ntag. Ua ciav nkawd noj mov ces Nom Cheeb yeej tsis cev ib diav rau hauv lauj kaub zaub lauj kaub nqaij li ntag no, rau qhov ntshe Xaiv Tsu muab rau kua txob rau lawm. Nom Cheeb cia li noj tsuag tsuag mov qhuav tas nrho xwb, Nom Cheeb haus kiag dej lawm ces tsau li lawm ntag no lauj. Xaiv Tsu kuj tsis nco qab xav li cas thiab tias, Ua ciav Nom Cheeb yuav tseg nqaij ntau ua luaj rau kuv. Cov niag yeej sawv daws yeej sib sib uas nim no swm ces nws yuav noj li cas los xij nws yeej tsis hais, yeej tsis quav ntsej li. Tsis zoo li tej qhua tej es koj yuav hais tias hais nqaij noj tej. Ces thab niam hais li ces noj mov tag txawm nim no sib sib tham ces tus phim nyuj vais no txawm rov qab nug seb tag kis Xaiv Tsu yuav mus qhov twg xwb ntag. Seb tham tau chaw hais tias seb tag kis Xaiv Tsu yuav mus qhov twg, tag kis tus phim nyuj vais no rov qab hlo mus zov ntag. Xaiv Tsu tsis tuaj li thiab ntag lauj, Xaiv Tsu nws mus nws ib qho lawm. Nug tsis tau Xaiv Tsu qhov chaw kom uas mus zov tseem ceeb li lauj. Thaum no ces tus phim nyuj vais no tsis txia ua Tooj Huam li lawm ntag no na, txia ua Nom Cheeb xwb ntag. Ces tag kis Xaiv Tsu nkawd mus laim ib hnub los txog Tooj Huam tsis tau los thiab. Los mus qhib lauj kaub zaub lauj kaub mov saib, ub, lauj kaub zaub lauj kaub mov tseem nyob li qub lawm tsis tau nqig li. Ntxim li Tooj Huam tsis tau los mus noj mov no na. Thaum no ces kuj txawm xav hais tias tej zaum Tooj Huam tsis tau los xwb, nyaj ib nyuag pliag Tooj Huam los lawm thiab. Ces ua ciav txawm rov qab los mus rauv tsuag tsuag taws, los mus ua tsuag tsuag ib qho mov ntxiv tso tsam ib ntsis lawv peb leeg lawm ces ho tsis txaus noj. Ua ciav twb rauv taws ua tau lauj kaub mov ntawd siav los ntsiag to xwb ntag, tsis hnov Tooj Huam los li. Thaum ntawd mas Nom Cheeb yawg yeej los yawg lawm thiab no. Ob niag thiaj sib tham sib tham ntev loo, Tooj Huam tsis los li ntag no lauj. Ces ua li cas Tooj Huam mus qhov twg lawm, ua cas Tooj Huam yuav mus ntev ua luaj li twb ib hnub ib hmos no lawm thiab. Thaum no ces lawv txhuv los yuav tag lawm thiab, tag kis sawv ntxov ces lawv tuaj ces hais tias tej zaum thaj tsam li tag kis sawv ntxov ntawd ces mus tsev lawm xwb no na. Ces Tooj Huam tsis los thiab ces xyov yuav ua cas lauj, tag kis txhuv tas thiab tsis muaj txhuv noj lawm thiab mas xyov yuav ua cas. Yog hmo no Tooj Huam tsis los thiab ces ntshe tag kis sawv ntxov yuav tsis tau mus tsev thiab ces ntshe yuav tau yoo tshaib lauj, ntshe tag kis tseem yuav tau mus lawv Tooj Huam qab seb Tooj Huam mus rau qhov twg lawm xwb lauj. Ces thaum ntawd ces hmo ntawd tos tos Tooj Huam tsis los li ntag ces thiaj txawm noj hmo tsuag tsuag tag pw. Ub, tag kis sawv ntxov los Tooj Huam tsis los li. Thiaj hais rau Nom Cheeb tias, Ub, Nom Cheeb na, Tooj Huam tsis los li ces tej zaum hnub no wb tau mus nrhiav Tooj Huam na. Nom Cheeb lossis tus phim nyuj vais no kuj zoo siab hlo hais tias hnub no mas ua kom qoom qoom kom tau xwb xwb ntag na, hmo hnub no tau nrog nws mus lawm mas siv tswv yim kom tau xwb xwb ntag. Nom Cheeb thiaj li txawm tias ua li no ces Nom Cheeb thiab Tooj Huam nkawd tuaj ntag lauj. Thaum taug kev ua ke ntawd no mas yeej muab tsis tau li ntag no na. Ub, thaum no ces nkawd tuaj tuaj deb ntev loo, tus phim nyuj vais no yeej muab tsis tau Xaiv Tsu li ntag ces ntshe nws thiaj li siv tswv yim ntag no na. Thiaj tias, Ua no na Xaiv Tsu na, nim no uas tsis pom yawg li ces wb sib faib kev. Txawm hais li no rau Xaiv Tsu ntag no lauj. Xaiv Tsu thiaj tias, Ua li sib faib los sib faib. Tus phim nyuj vais thiaj tias, Ua li ib pliag ces los sib ntsib qhov no na. Ces Xaiv Tsu thiab tus phim nyuj vais no thiaj sib faib kev kiag ntag ces tus phim nyuj vais no tsis mus ntag no na. Nws ua txuj ncaim kiag ntawd tos ib pliag xwb ces los mus nyob kiag ntawm qhov nkawd sib faib kev no tos ntag ces Xaiv Tsu yawg ces yawg lawm lauj, ib pliag ntev loo ces nrhiav tsis pom Tooj Huas li ces nrhiav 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 tshaib plab ces hais tias, Tsis pom li ces rov qab mus noj mov tso seb yuav ua cas lauj, sib tham nrog uas Nom Cheeb sib tham seb yuav ua cas tso. Thiaj li rov qab los, Xaiv Tsu mas Xaiv Tsu ntse no lauj. Yawg los yawg yeej tsis lam los kom txog qhov chaw ntawd, tsis lam los mus zaum qhov ntawd li ntag no na. Ces Xaiv Tsu los ces yawg txawm los mus zaum nram hav zog, tsis tau tshwm pem no thiab. Ces tus phim nyuj vais nyob pem no ces tos ces Xaiv Tsu yeej tsis los li ntag ces ua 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 ces tom tsis tau Xaiv Tsu thiab lauj. Ces Xaiv Tsu nkawd txawm rov qab los, thaum los mas nws yeej ua zaj ua ntxeev kom tom kom tau Xaiv Tsu xwb ntag, lawv kiag qab ua kiag ntej, lawv kiag qab ua kiag ntej los thaum ntawd nws lub cev uas nws txia ua ntawd yog Nom Cheeb lub ntag, nws yuav ua dab ces Xaiv Tsu yuav pom yuav paub tam sim ntawd thiab ces Xaiv Tsu mas khawb koob loj thiab ces nws muab tsis tau Xaiv Tsu lauj. Yuav tsum yog hais tias nws yeej ua tus dab nkaus zoo zoo lawm mas Xaiv Tsu los Xaiv Tsu tsis pom mas nws thiaj li tib plhaw rau xwb mas thiaj tau xwb. Ces thaum no ces ua ntej ua qab ua ntej ua qab los tsis tau ces tos tsis tau Xaiv Tsu, nkawd thiaj rov qab los mus txog rau hauv chaw. Ub, thaum no ces Xaiv Tsu xoom xaim lawm ntag lauj, ua ciav Nom Cheeb pawv ib pliag, Tooj Huas pawv ib pliag, Nom Cheeb pawv ib pliag, Tooj Huas pawv ib pliag, ntshe tsis khw lawm pob. Xaiv Tsu thiaj li los npaj nra tsuag tsuag ces npaj los mus tsev no na. Ces lawv txoj kev uas lawv los mus tsev ntawd no mas yeej deb deb ces lawv yeej ua ib qho chaw so rau puag nram qab uas pham nyeej pham vees puag nram no no na. Ces thaum no ces txhua txhua leej lawv tuaj mus yos hav zoov rau sab pem no mas lawv yuav tsum so ntawm nim no qhov chaw so ntawd, ho lawv los pem no los lawv yuav tsum los mus so rau qhov ntawd, rau qhov qhov ntawd yog nrab ke ces tab tom tuaj los tab tom sab sab txog qhov ntawd ces tab tom sab sab ho mus los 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 txog qhov ntawd ces tab tom sab sab ces thiaj ua qhov chaw so rau ntawd. Thaum no ces tus phim nyuj vais no paub kiag hais tias, Ub, tsam no ces li cas los Xaiv Tsu yuav mus lawm ces ntshe yuav muab tsis tau Xaiv Tsu lawm. Ua li cas los muab tsis tau, ua li cas los muab tsis tau ces thiaj tias kawg nram qhov chaw so nrad xwb ntag nawb. Kuv mus nyob nrad ua ntej ib pliag Xaiv Tsu los ces kuv khwb nkaus rau xwb ntag. Ces thaum ntawd mas Xaiv Tsu los Xaiv Tsu yeej ntshai Nom Cheeb lawm thiab no na, rau qhov Nom Cheeb yeej txawv txawv noj mov yeej tsis noj nqaij li lawm, noj mov li noj mov xwb. Ces Xaiv Tsu ntsia pes tsawg, siv khawv koob npaum li cas los ntsia nws txia ua Nom Cheeb lawm ces ntsia yeej yog Nom Cheeb xwb xwb tiag ntag. Ho tus phim nyuj vais no los yeej ntshai Xaiv Tsu npaum li thiab, nws yeej tsis tau luag ua ib qho kom Xaiv Tsu pom kiag nws es tsam ib ntsis Xaiv Tsu tib lawg tuaj ces nws ho cia li tuag thiab no ces nws yeej tsis tau luag li thiab ntag. Nws yuav ua yam twg los ces ua kom vees vees mas kom noj thiaj tau Xaiv Tsu xwb ntag no na. Ces thaum no ces Xaiv Tsu los ces yeej tsis tshua tos Nom Cheeb lawm ntag no lauj, ceev nrooj ceev nrooj los ho Nom Cheeb ces yeej xav kom uas Xaiv Tsu nrug kiag Nom Cheeb tso. Tus phim nyuj vais ntawd na yeej xav kom Xaiv Tsu nrug kiag nws tso nws yuav caj nraim los mus nyob puag nram no tos Xaiv Tsu ntag no. Ces thaum ntawd ces Xaiv Tsu yeej ceev nrooj ceev nrooj los ces tus phim nyuj vais no los nres los nres ces Xaiv Tsu yeej hais tias tus pem tsis yog Nom Cheeb li lawm ntag, yog phim nyuj vais lawm xwb ntag no ces Xaiv Tsu khiav los lauj. Khiav kiag los ces tus phim nyuj vais no nres kiag Xaiv Tsu ploj qab kiag xwb ces ncaj nraim los ya kiag los mus rau puag nram qhov chaw so nram no los mus nyob kiag rau saum cov ntsis ntoo siab siab saum uas chaw so saum no tos Xaiv Tsu ntag. Qhov saum no mas ua kiag lub me nyuam dawm thiab no. Ces los mus nyob kiag saum no tos Xaiv Tsu ntag ces Xaiv Tsu khiav los lauj, khiav los ntshe tau thaj tsam li 2 xuab moos ntawd ntag no lauj. Los mus txog ntua rau plas toj uas yuav nce rau saum lub dawm saud. Xaiv Tsu mas yeej ntse heev no na, qhov chaw so nyob saud Xaiv Tsu tsis los so saud no lauj. Xaiv Tsu so hauv taw toj hauv no ib nyuag pliag siav loj zog ces mas cuab tib zog kom nto plaws saud xwb ntag, rau qhov hais tias tsis zoo li txhia zaus lawm no ces Xaiv Tsu thiaj los mus so kiag tib nyuag pliag hauv no xwb ntag ces rov qab nce hlo rau saud ces hais tias tus phim nyuj vais no mas zoo siab tsis zoo siab li ntag no nawb. Nyob tom uas cov ntoo tom chaw so tod hais tias ib pliag ces Xaiv Tsu los zaum kiag ntawm cov ntoo uas lawv tuam tuam ua rooj zaum ntawd ces nws tib plhaw saud los ces khwb nkaus Xaiv Tsu ces muab Xaiv Tsu nqus ntshav kiag noj plab noj hnyuv ntawd xwb ntag no. Ua ciav Xaiv Tsu los yawg tsis so yawg dhau plaws lawm ntag no lauj. Thaum no ces yawg zaum kawg nkaus ntag ces tus phim nyuj vais no thiaj teb plhaw saud los ces Xaiv Tsu ho tseem mus kev thiab ces teb ntsiab kiag tau Xaiv Tsu lub hnab poob thav hauv av ntag no. Xaiv Tsu thiaj li tig hlo ntsia kiag los rau nram qab no tuaj tib tug liab mos loj tsis loj dub nciab tseem khawm rawv Xaiv Tsu lub hnab ntawd ces Xaiv Tsu thiaj li nta hlo phom txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau tag nrho rab phom ces twb nkaus qe ntsej tib teb rau ces niag liab ntawd tsa hlo ntawd ces Xaiv Tsu thiaj li rho hlo riam los ces muab tsuav ua lwj ua liam ntawd mas tsis paub hais li lauj. Xaiv Tsu hais tias thaum xuas riam tsuav tus liab ntawd mas tus tsiaj ntawd ntsia mas yog tus liab tiam sis mas lub suab quaj mas yog suab npua xwb ntag no. Ces Xaiv Tsu tav mav zog rau ces tsis paub hais cov ntoo uas nyob ntawm ib sab ntawm Xaiv Tsu ntawd yog tib co ntoo yiag yiag cov ceg me me xwb ntag tiam sis poob tej tug ceg qhuav loj tsis loj li ntag, muaj tej tug mas luaj nkaus ib puag ib puag los ntag no. Tsuav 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 rau ces kam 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 ces ib nyuag pliag ntev loo ces Xaiv Tsu thiaj rov qab khaws nkaus Xaiv Tsu rab phom ces tus liab ntawd tsis nti li lawm ntag no. Ces Xaiv Tsu cia li khiav los. Lawv cov maum pha coj neem cov maum pha phom vees vees no mas lawv tej riam tej phom los khawv koob yeej nrog ncig ntag. Cov dab txeej dab qus no ces yog lawv siv riam siv phom tua lawm ces yeej tuag li ntag no na. Ces thaum ntawd ces yeej kam kam ces ntshe tus phim nyuj vais no yeej tuag ntawd li lawm ntag no lauj. Xaiv Tsu los Xaiv Tsu lawm ces ntsiag to tsis hnov caum Xaiv Tsu lawm. Ces Xaiv Tsu mam li los los ces los mus txog rau puag nram zos, thiaj mam li los mus nug no Tswv Txos ces, Ub, Tswv Txos tias kuv yuav mus lam tau tuaj puag pem na, poj niam wb ua wb teb puag tim teb tid. Ces cia li ploj tus maum pha uas nim no Nom Cheeb thiab maum pha nim no Tooj Huas li lawm ntag no na. Ces hais tias ob tug maum pha no ces ntshe yog phim nyuj vais yeej muab tau lawm ntag, rau qhov nkawd coj lus muaj ntsis ntiav ces nkawd tsis coj lus vees li, tsis coj lus tus tsis coj lus tob li Xaiv Tsu ces yuav mus qhov twg los qhia ncaj nraim ces ntshe tus phim nyuj vais no yeej mus tos tau kev muab tau nkawd lawm ntag no ces nkawd ob tug maum pha no ces cia li tas li ntawd li ntag no na. Ces zaj no ces yuav muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb es kuj zoo siab nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Ua li kuv hais rau peb ntawd zaj no yog ib zaj dab neeg, ces thiaj muab tham ib kuag nyob rau phim nyuj vais sab, ib kuag nyob rau Xaiv Tsu lawv sab. Los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej txhob xav li cas thiab, tsuas tham raws li tej laus lawv tham ua ntu zus los xwb. Es sawv daws yeej paub zoo hais tias cov laus lawv cov dab neeg puag thaum ub mas lawv yeej tham li no. Ib kuag nyob rau dab sab, ib kuag nyob rau neeg sab, ib kuag mas paub dab lus, ib kuag paub neeg lus, ib kuag paub tsiaj lus li. Es txawm li cas los xij mog, peb mloog dab neeg peb tsuas yog mloog txhawm rau txoj kev lom zem laug peb lub caij lub nyoog xwb. Txawm yuav nyob rau dab sab nyob rau neeg sab los tsuas kom peb sawv daws muaj txoj kev lom zem xwb. Nrog kuv Zaj Xyooj mloog zaj no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus saib ho yuav tham tau zoo mloog npaum li cas nawb. Lub tsam thawj ntawd mas yog poob rau li xyoo 72 uas nais phoo lawv tab tom sau tub rog hav heev no nawb. Ces lub tsam thawj ntawd mas yog nyob rau lub zos Tiaj Nplej lossis yog lub zos Hav Nplej uas thaum Kev Pes Tas Ncaj Hwm los yog Kaus Lus Nes Ncaj Hwm coj lawv khiav los mus nkaum rau qhov ntawd es xyoo 75 ntawd Kev Pes Tas Ncaj Hwm khiav tawm teb chaws nrog niam no nais phoo lawv es tseg cov kwv tij Hmoob Yaj thiab ob peb yim Hmoob Hawj lawv nyob rau lub zos no es tus phim nyuj vais no looj koov hav heev ces sawv daws nyob tsis taus ces sawv daws thiaj khiav tag lawm no na. Mas lub tsam thawj ntawd lawv los mus nyob rau lub zos no mas yeej yog lawv los ua neeg qus, tog sab xis los lawv tsis nrog, tog sab laug los tsis nrog. Ces sawv daws los nyob rau lub zos no mas lawv ntshai ntshai Nyab Laj los ntshai ho niam no ua li hais os ntshai tog sab xis los ntshai, ntshai tog sab laug los ntshai na. Koj los mus nyob ua neeg qus li ntawd ces Niaj no pab twg los koj tsis nrog ces cov twg tuaj los yuav yog txhob pom xwb, yog lawv pom ces lawv yeej muab yus dua hnab tsaj li ntag no. Ces lub tsam thawj ntawd mas lawv los nyob rau lub teb chaws Tiaj Nplej no mas yog lub teb chaws toj roob zeb tsua siab siab tas zog na, cov roob uas nim no roob Sis Lav los mus rau roob Sis Nyos thiab sab Tiaj Nplej no no mas niaj no niag pos pos huab huab ntsau tsawv ces niaj no lub teb chaws no niag kev phem phem mas feem ntau yog ntshai cov niaj no tub rog hauv av lossis yog ntshai cov neeg uas taug kev tuaj hauv av tuaj mas tsis ntshai luaj twg. Tiam sis sawv daws ntshai ntshai nyob hoom no na. Hais li ntawd kev pes tas Nyaj Hwm yeej hais tias niaj no ntshai ntshai nyob hoom mas yeej tsis pub sawv daws ua teb ua ke li, mas lawv lub zos no mas yog lawv ua teb twm zeej xwb no na. Yog ua teb ua ke no ces yuav luaj tas tsheej sab niag roob hav ces nyob hoom tuaj mas nyob hoom yuav pom no ces kev pes tas Nyaj Hwm yeej tsis pub lawv ua teb ua ke li. Ces lawv los mus nyob rau hauv lub zos los yog niaj no lub niag teb chaws Hav Nplej no tau ib lub xyoos ntawd, xyoo tom qab no ces ob niam txiv niaj no Nplooj nkawd thiaj li mus luaj tau ib daim teb rau puag nraum qhov nploos hav nkaj uas ntawm roob Sis Lav ntsia ntsoov los sab tim niaj no roob tsawb uas yuav ntsia ntsoov lawm nraum niaj no roob Sis Nyos nraud no na. Mas niaj no Nplooj thiab niam Nplooj nkawd daim teb mas yog nyob kiag ntawm lub sam mos txhom uas niaj no sawv daws mus es sawv daws mus niaj no txua txua qau ntoo kiag ntawm tus dej niaj no tim qhov nploos hav nkaj thiab niaj no tus dej ntawm taw roob Sis Lav los sib tshuam ntag no. Qhov ntawd mas yog thaum ub Nplooj thiab niam Nplooj nkawd daim teb ntag no na. Nej cov uas nyob ze rau sab ntawd, nej mus zov zov nploos tim qhov nploos hav nkaj mas ntawm nej lub sam mos txhom ntawd mas yog thaum ub yog Nplooj thiab niam Nplooj nkawd daim teb. Es Nplooj tua tau tus phim nyuj vais no mas yog tua kiag ntawm uas niaj no nej lub sam mos txhom ntawd pem toj, nej suav li ib daim teb pob kws rau pem ces yog qhov pem Nplooj tua no na. Nplooj tua tus phim nyuj vais mas yog tua pem rau qhov thaum mas nkawd daim teb ntawd no mas yog nkawd ua teb pob kws no ces nej suav li ib lub niaj no luag teb pob kws ntawd rau pem ces cov ntoo loj loj pem ces yog pem qhov Nplooj tua niaj no ob tug phim nyuj vais ntawd ntag no na. Ces thaum ntawd Nplooj thiab niam Nplooj nkawd tuaj mus ua tau daim teb pob kws rau puag sab nraum no, ces yeej ua li hais ntawd na. Niag uas teb chaws no ces Kav Pis Tas Nyaj Hwm yeej tsis pub lawv ua teb ua ke, ces yeej yog ua teb twm zeej xwb mas sab nraum qhov nploos hav nkaj lossis yog nraum roob tsawb no no mas tsuas yog Nplooj thiab niam Nplooj nkawd ua xwb, ho cov kwv tij lawv mas lawv yeej tsis muaj neeg tuaj no na. Sab nraum no sawv daws nyias yeej mus ua nyias rau ib ceg kaum roob ib ceg kaum hav tag ces Nplooj thiab niam Nplooj nkawd tuaj mus nyob rau sab tim no mas yeej yog plawv zoov loj loj tas zog xwb, tuaj ua dab ua tsov luag xwb, cas peem niaj no tsis ua los tsis tau noj ces lam tuaj xwb no na. Ces lub tsam thawj ntawd mas Nplooj thiab niam Nplooj nkawd twb tuaj mus nyob tuaj ua daim teb pob kws no puag thaum luaj los mus ti nkaus rau thaum uas cov pob kws tab tom ua pos hniav nyuj zom zaws, ces yeej ntsiag to tsis muaj dab tsi no na. Hais li ntawd ces twb los txog, ua li hais ntawd twb los txog rau thaum cov pob kws, sawv daws cov pob kws ua hniav nyuj zom zaws, ua pos hniav nyuj zom zaws ntawd ces Nplooj thiaj li txawm tuaj mus xauj cov pob kws hais tias, nyob tsam niaj no niag teb nyob puag tim plawv zoov loj xwb ces tsam npua teb los yog muaj liab lam los kov, muaj dais lam los ntais li cas no ces Nplooj thiaj li tuaj mus xauj cov pob kws tim teb no na. Hais li ntawd ces hais li ntawd ces hnub ntawd Nplooj tuaj txog ntua rau nram dej sib tshuam uas yuav nce los pem lub sam mos txhos uas niaj no sawv daws txua txua qau ntoo uas niaj no tam sim no sawv daws mus niaj no zov zov nploos es sawv daws txua txua qau ntoo pem ces ua cas hnov npua teb sib tog zib zeb pem luag teb pem tuaj, pem cov hav cev luag cag siab siab, pem cov ncuav pias siab siab pem tuaj no na. Ces Nplooj xav zoj hais tias ntshe yog npua teb los noj kuv cov pob kws tiag lauj no ces niaj no Nplooj thiaj li lug zog tom ntug teb tsis mus hauv teb. Ces lug zog tom ntug teb tso es lem rau pem luag teb seb yog npua teb los noj pob kws los yog ua cas no ces Nplooj thiaj li maj mam taug tus ntug teb sab tom puab uas tus dej tau roob si lav tom no ces maj mam taug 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 ntawd mus txog rau pem luag teb mas yeej tseem hnov npua teb sib sib tog sab tom ntug teb uas puab rau tom niam no qhov nploos hav nkaj tod tuaj no na, yeej hnov sib tog zeb zeb tod tuaj ntag. Ces Nplooj thiaj li txiav kiag raws tus ntug teb tus luag teb ntawd rau tod. Ces ua cas Nplooj mus ze zus ze zus ces sib tog sib zus sib zus lawm ntag no na. Hais li ntawd, ces Nplooj mus ze zus ze zus yuav luag txog tom ces kaum teb uas thaum Nplooj nyob nram qab teb nrad Nplooj hnov cov npua quaj ces ua cas hnov quaj ib suab nkhaus vos puag nram qab teb nrad tuaj lawm xwb. Puag nram qab teb uas tshuam kiag ntawm tus dej niam no hav tsawb ntawd tuaj lawm xwb. Cia li hnov quaj tib suab ntawd tag nrho, quaj nrov nrov li koj ntes npua nrov zeb li ntawd tag nrho xwb ces ntsiag to. Ces o, ua cas cov npua no yuav ceev ua luaj. Ces Nplooj thiaj txawm xav hais tias o, npua sib tog li no ces ntshe npua noj cov pob kws tag li lawm lauj no ces Nplooj thiaj txawm nkag los hauv teb los xauj cov pob kws. Ua cas los saib ib cheeb tsam ntawd mas tsis pom ib tug hneev npua li no na. Los xauj cov pob kws los tsis muaj npua kov li. Ces Nplooj txawm xav hais tias o, tej zaum yog li ntawd mas ntshe npua los ze xwb ces kav liam puas chawj tso es niam no rov qab mus xauj tom ntug teb seb keeb puas tau tus hneev npua mus raws seb puas tau tua li cas xwb no na. Ces Nplooj txawm rov qab los rau tom ntug teb tom no. Ces Nplooj los mus nrhiav cov hneev npua seb cov npua uas sib tog ntawd seb dua twg lawm no na. Ces Nplooj los mus nrhiav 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 txaus ces o, tsis pom li ntag. Ces Nplooj los kuj tsis nco xav hais tias niam no sab niag teb chaws ntawd tsam muaj phim nyuj vais thiab no lauj. Lub teb chaws no sawv daws los nyob ntawd ces yeej tsis tau tuaj heev, ces tsuas yog hais tias tuaj kiag thaum uas cov teb ntawd los ntsiag to xwb ces tsis muaj dab tsi ces kuj tsis nco xav thiab. Ces Nplooj los mus nrhiav nrhiav tas tsis pom ib tug hneev npua li ntag no na. Ces thiaj txawm xav hais tias o, yog li no mas ntshe yog quaj puag tim niam no roob tsawb tid tuaj xwb es ntshe kuv mloog tsis zoo es ntshe hnov li pem luag teb pem no tuaj xwb no ces Nplooj thiaj li hais tias o, yog li no ces tej zaum li cas los cov npua yuav los tim roob tsawb li cas los twb hnov quaj ces ua no cia kuv taug mus nram qab teb nrad seb puas muaj liab los yog puas muaj dab tsi kov li cas, yog tsis muaj no ces tsam niam no cheem thaum no tseem ntxov ces kuv khiav khiav mus nce tim roob tsawb tid ib cheeb tsam uas tim qhov nploos hav nkaj tid seb puas pom cov hneev npua li cas es seb keeb puas tau li cas. Niam no tseem ntxov ntxov tseem tuaj hnov quaj li no mas yog raws mas yuav tsum pom li ntag no na, txhob tua phom xwb mas raws qab mas yuav tsum pom li ntag no ces Nplooj thiaj li los mus rau nram qab teb ces los txog nram no ces niam no cov pob kws los yeej tsis muaj liab tsis muaj niam no npua los mus kov no na. Hais li ntawd tsuas yog hais tias muaj nas ncuav tej tuaj mus kov qhov nyuag me ntsis xwb. Ces Nplooj thiaj li hla tuaj mus rau tim qhov nploos hav nkaj sab tim roob tsawb tim no mas thaum Nplooj thiab niam Nplooj nkawd tuaj mus thaum luaj thiab thaum hlawv los mus rau thaum tu cov pob kws ntawd no mas Nplooj yeej tuaj mus yos yos kev yeej thov tog no na. Hais li ntawd ces Nplooj thiaj tuaj nce nce tuaj mus txiav cov roob tsawb tim no tag, tuaj mus xauj ib cheeb tsam uas ntxim li yog npua teb los tid tag tsis pom ib tug hneev li thiab no na. Ces thiaj tias o, yog li no mas ntshe cov npua los rau theem siab saud lawm ces yuav raws mus rau saud los niam no ntshe yuav raws tsis cuag lawm, tsaus ntuj thiab ces ntshe yuav raws tsis cuag ces cia kuv rov qab rau hauv teb no na. Ces tsis muaj pob kws niam no npua los tsis los kov pob kws thiab tsis muaj liab kov cov pob kws ces tej zaum rov qab rau hauv teb ces noj ob khaws mov xwb ces yuav rov qab mus tsev no, yuav maub mus tsev li no na. Ces Nplooj thiaj li rov qab los txog nram qab teb nram no ces txawm los mus rho tsuag tsuag tau ob caj qhiav nram no thiab xawb tau ob lub nyuag kua txob thiab de tau ob lub dib nram no ces txawm hais tias los noj tsuag tsuag ib nyuag qhov mov pem tsev teb pem no tso yuav rov qab lawm xwb no na. Ces Nplooj nyuam qhuav los zaum ntua pem tsev teb pem no tsaug tau ob caj niag qhiav ntawd los mus npaj noj mov xwb ces ua cas hnov liab sib nthe hij hoib pem luag teb pem tuaj pem cov ntoo uas niam no cev luag cag thiab pem cov si lav thiab cov hav ntoo nkoj siab siab pem luag teb pem tuaj ntag no na. Ces ua mloog mas liab sib nthe huaj pem tuaj ntag ces thiaj tias, Ub, ntshe yog liab los pem luag teb los cas. Tawm plaws rau nraum zoov xauj no, ub, liab mas tsis paub hais dub vog pem luag teb muaj ib tsob ntoo nkoj siab siab nyob saum ib nyuag theem ntsag dhau plaws nplooj niam no luag teb pem saum toj tuaj. Tsob ntoo nkoj no mas yeej loj loj siab siab mas koj ntsia mas yeej pom niam no tus kav ntoo dawb paug pem loj siab npaum nkaus cov xub tshuaj cov vaj khaum no na. Tsob ntoo no mas siab dua ntais txhua tsob pem no los mas. Ces yeej pom tseeb tseeb cov liab ces dhia nplawg ntia pem tsob ntsis ntoo pem no, tus loj tus me los sib caum quaj hib huaj pem no lauj. Ces thaum no Nplooj thiaj li xav zoj hais tias, Ub, nyob tsam cov liab pem no lam los kov kuv cov pob kws li cas thiab ho tua tsis tau nra ces cia kuv mus nyas saib zoo cas, tso mus nyas saib yog tua tau no ces niam no ntshe cov liab no los ze coob npaum no mas ntshe plaub tsib hmos xwb ntshe kuv cov pob kws yuav tag lauj. Ces ntshe cia kuv mus tua saib zoo cas, yog hais tias tua tau los ntshe yuav tau pw li ib hmos ob hmos ntxiv thiab es thiaj li muaj niam no zaub noj, ho txawm tua tsis tau los ntshe yuav pw li ib hmos ob hmos ntxiv zov seb nyob tsam niam no cov liab pem no kuv mus tsev lawm ces ntshe tsam yuav rov qab los mus kov kuv cov pob kws ces siab tsis kheev no ces Nplooj yeej hais tias yuav tsis los no na, yeej npaj mov tuaj tib si ces yeej hais tias yuav tsis los no ces hmo no ces cov liab los ze lawm no ces yuav zov cov pob kws tso no na. Ces Nplooj thiaj li tso plhuav mov ntawd tseg ces thiaj li lug kiag rov qab mus rau tom ntug teb uas qhov uas tag kis no Nplooj tuaj es hnov cov npua sib sib tog pem luag teb pem, Nplooj taug tus ntug teb tom niam no tus taw dej, tus dej uas taw roob si lav tom no ces Nplooj thiaj li taug kiag tus ntug teb tod tuaj mus ces mam li niam no txiav kiag pem tus luag teb uas pem cov ntoo loj loj pem no, hav zoov loj pem no ces mam li nyas los mus rau tom cov liab tom no no na. Thaum ntawd mas cov liab yeej tseem nthe sib nthe hib huaj ho sib thab ua ntsis ntoo mas co qij txoog tom tsob ntoo nkoj tom no xwb. Ces Nplooj maj mam nyas nyas los ces ub yeej pom cov liab mas cov me nyuam los coob ho cov maum laus cov tib pab liab dub no na, pab no cov me nyuam los coob ho cov maum laus los coob tib co loj loj dub nciab zaum saum tus ceg niam no, cov ceg txiv ntaus nkoj saud mas rawv nris rawv nris xwb no na, ho cov me nyuam los coob dhia mas ua npoj ntws saum niam no tsob ntoo nkoj saud xwb. Ces thaum ntawd mas Nplooj yeej nyas kiag tuaj mus niam no hais li ntawd ces yog tua ces qhov Nplooj nyas tuaj txog ntawd ces yeej tua raug lawm no na. Hais li ntawd rab 15 teg ces yeej ib ncua phom ntawd tod xwb ces yeej raug lawm. Tiam sis yawg txawm xav hais tias, niam no cov liab no coob thiab plees dhia ua npoj ntws li no ces cia kuv nyas mus kom ze zog es niam no tos saib puas los ob tug los peb tug los sib ncaj es kuv tua kom ib phom no tau ob tug no ces Nplooj txawm nyas zog mus ze zog tom ntej ces ua cas hnov nrov txej no saum ntsis ntoo xwb ces poob pij poog pij poog rau hauv av ces cia li dhia khiav tag lauj. Ces npoj liab ntawd cia li dhia khiav tag nrho li no na. Ces Nplooj twb xav tias ntshe dhia khiav tag lawm no ua cas Nplooj ntsia rau saum lub ntsis ntoo nkoj saud no ua cas tseem zaum tib tug dub nciab saud no na. Tus no, pab liab no mas yeej yog liab dub ntag, thaum Nplooj nyas tod los mas yeej pom tej thooj tej thooj dub nciab yog cov liab cov txiv thais loj loj ntag. Ces hnov qw kiag ntawd xwb ces cov txiv thais loj loj lwm tus ces dhia khiav tag nrho, npoj liab ntawd ces dhia khiav tag nrho tiam sis ho tshuav ib tug zaum tib pob dub nciab saum lub ntsis ntoo nkoj no na. Mas ib tsoom mloog sawv daws na, qhov no mas raws li tus tham mas nws hais li no. Liab no mas sim neej no na, koj mus yos hav zoov no mas yog thaum uas tus me nyuam qw, tus me nyuam liab qw es cov dhia khiav tag ntawd lawm ces yeej tsis, niam no muaj ib zaug hais tias yuav tshuav ib tug nyob tom koj li no na, ceev tshaj plaws no. Mas yog tshuav tus nyob tom koj li ntawd no mas yog dab xwb no na, tsis yog liab no na. Ces thaum no ces Nplooj saib ua cas tseem tshuav ib tug zaum tib pob saum tsob ntoo nkoj saud tsis txav qhov twg li ntag, tiam sis nyob hauv no ntsia mas yog tus liab ntag no na. Ces Nplooj txawm xav zoj tsis nco qab ntshai hais tias tsam yog dab thiab no lauj, tsis xav hais tias tsam lam yog phim nyuj vais thiab no lauj. Ua li hais ntawd yeej tuaj mus ua daim teb ntawd puag thaum pib los txog tav no mas yeej cib roob ris cib nas plhov nas tej yeej tsis ua cas no ne. thiab Nplooj los yeej tseem tsis tau yog ib tug laus neeg kom paub tag hnov xaiv tes tua li Nplog hais thiab no na. Nplooj mas lub tsam thawj ntawd mas Nplooj nyuam qhuav hais li ntawd mas nkawd ob niam txiv no nyuam qhuav tus tub hlob ces twb tsis tau plhis suab no ne, ces hais li ntawd ces ntshe heev kawg los ntshe tsuas niam no yuav poj niam lig kawg los ntshe tsuas thaj tsam li 40 tawm xyoo nyob ntawd xwb ntag no na, Nplooj no lub caij nyoog ntawd na. Ces Nplooj txawm xav zoj hais tias tshuav tus tod tos kuv ces ua no lauj, tsis muaj dab tsi noj ces li cas los yeej tsis rov qab lawm. Cov liab no los coob heev ces tej zaum li cas los yeej yog los noj cov pob kws ntag. Ces ho tsis tau tua xwb, pom kuv ces khiav ua ntej lawm xwb ces ntshe yuav siab tsis kheev yuav rov qab ces ntshe tua tus no tso es thiaj tau noj zov cov pob kws, yuav zov cov pob kws li peb plaub hnub kom txhuv tag mas thiaj mam rov qab mus tsev no na. Ces Nplooj thiaj li qaim zog phom rau tsis deb no ne, ntawd tod na, 15 teg ces hais li ntawd ces tseem ze no na, yog 15 teg na. Ces Nplooj thiaj li tib teb rau ces tus liab saum fiav si los rau hauv qab hauv no. Ces hais li ntawd mas thaum tua ntawd mas yeej yog tib tug xwb no na, yeej ntsia tseeb tseeb pom zoo zoo yog tib tug xwb ntag no ces Nplooj teb rau poob nthav rau tod lawm ces thiaj txawm zoo siab hlo mus khaws no na. Hais li ntawd Nplooj nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag los txog ntua tom qhov uas tus liab poob tom no ces poob los tub txiv thais liab dub nciab ntag no na, ntsej muag liab ploog hauv siab liab ploog ntag. Ces cov txiv thais liab dub no no mas yeej ua li hais ntawd na, nws lub ntsej muag yeej muaj tso liab tsis tsawv os, tom qhov Nplooj tsis paub na. Tiam sis qhov uas Nplooj tsis nco xav mas yog tus niam no hauv siab liab ploog thiab no na. Ces Nplooj los txawm tsis nco qab xav lauj, mob siab rau cov pob kws thiab txhawj cov pob kws thiab no na, qhov uas Nplooj tsis rov qab los tsev na. Ces Nplooj khaws tau tus txiv thais liab ntawd ces txawm hais tias, sab nram uas qhov no rov qab rau nram qab teb ntxhab ntxhab ces ua no cia kuv lug kom mus tshua rau tom dej uas niam no taw roob tsawb tod tso mam li taug dej tsawb tod nqis hav los rau nram teb xwb nram tsev xwb no na. Ces Nplooj nyuam qhuav lug kiag los tom ntej zog hais li ntawd mas ntshe muaj li ib lub ntsis ntoo xwb ntag. Ces ua cas Nplooj los txog tom no ces tuag tib tug nyaj ntsuab thiab no na, poob tib tug nyaj ntsuab plab daj rhuv thiab ntag no lauj. Ces Nplooj muab saib mas tus nyaj ntsuab no mas los los ntshav ntawm qhov tsos thiab no na. Ces ntshe yog tus nyaj no mas ntshe yog niam no tsob ntoo nkoj saud ntxhov ntxhov ces ntshe nws nrog pab liab no nyob saud ces ntshe kuv tua raug thiab los ua cas no na, rau qhov yeej pom los los ntshav ntawm qhov tsos, muab saib mas zoo li yeej to ntawm qhov tsos tiag no ne, ces ntshe yog dab ua los yog ua li cas dab mooj yus no na hais li ntawd. Ces Nplooj txawm tias, ntshe yog tus nyaj no mas li cas los twb pom raug to los ntshav li no ces tej zaum li cas los yog kuv tua tus liab no ces ntshe raug thiab no ces txawm zoo siab hais tias tau ob tug no na. Ces ob tug tsiaj no mas yeej muab saib mas yeej pom niam no mos txwv raug tus liab ntawd no mas Nplooj yeej rau ntua rau nruab pliag kiag ntawm ob lub kauj qhov muag los sib cob ntawd. Ces yeej pom qhov mos txwv dub nciab li ntawd, ho tus nyaj los yeej pom qhov tsos los ntshav liab ploog qhov mos txwv dub nciab rau hauv no na. Ces thiaj tsis nco qab xav hais tias tsam yuav yog phim nyuj vais thiab no lauj. Ces Nplooj los mob siab rau cov pob kws, txhawj cov pob kws thiab ces thiaj txawm nqa ob tug ntawd los mus rau nram teb. Ces Nplooj thiaj li coj ob tug niam no tus nyaj thiab tus liab no los txog rau nram teb ces Nplooj thiaj hais tias, niag uas niam no tshaib tshaib plab ces ua no, niam no cia kuv muab tus nyaj no plhov tsuag tsuag muab tseev tso ua hmo noj tsuag tsuag kom tag tso es niam no tus liab no ces loj lawm thiab ces ua no ib pliag yog hais tias ho nkees los tag kis sawv ntxov mam li ho tseev, ho yog ho tsis nkees los muab tseev tsuag tsuag qha tso, tej zaum li cas los ntshe txhuv tej tseem tshuav ces ntshe yuav siab tsis kaj, cov liab no los coob heev ces mus tsev los ntshe yuav tsis kaj siab rau cov pob kws ces ntshe li cas los yuav tau pw li ib ob hmos ntxiv zov seb zoo cas no na. Ces Nplooj thiaj li txawm los rauv tsuag tsuag tau lub cub tawg ces los muab tus nyaj tseev tsuag tsuag, muab tus nyaj plhov tsuag tsuag rau qhov cub ces txawm nqa kiag tus nyaj ntawd rau tom hav dej. Ces Nplooj tus liab mas thaum ntawd mas yeej tseem muab tso rau ntawm tsev teb no na, hais li ntawd. Ces Nplooj nqa tus nyaj mus txog rau tom hav dej nyuam qhuav coj tus nyaj mus kuam kuam xwb ces ua cas hnov luag kiag ib suab pem luag teb pem qhov uas nplooj tua tus liab ntawd ntag no na, hnov luag kiag ib suab pem tuaj luag lub suab soob soob no na. Hais li ntawd nyob hauv hav zoov mas txias siab tshaj plaws no na lub suab no. Cia li ua li no pem luag teb pem tuaj ntag no na. Hais li ntawd mas lub suab nkhaus vos ntev ntev no na, lub suab luag no. Ces thaum no ces nplooj hnov dheev lub suab no ces nyob hauv hav zoov ib leeg mas yeej hais ncaj na, ib tsoom mloog sawv daws, txiv neej yawg no mas quav tawv thawj thooj xwb tiag no na. Yog thaum koj hnov kiag ib lub suab txawv lawm mas tsis khiav mas twb tsis yog neeg no na. Hais li ntawd, niaj no peb cov uas niaj no los rau niaj hnub niaj no peb nrhiav noj nrhiav haus hauv zej hauv zos raws kev lag luam raws peb txoj kev laj kam xwb mas peb thiaj tsis paub xwb hos. Yav ntuj thaum ub nrhiav noj nrhiav haus raws nruab liaj nruab teb mus pw tej hav zoov hav tsuag, niaj no ib niam txiv tej los yog yus ib leeg tej xwb mas thiaj li paub no na. Hais li ntawd yog thaum koj hnov kiag ib lub suab txawv lawm ntag ces quav tawv thawj thooj xwb ntag no lauj txiv neej yawg no. Ces thaum no nplooj hnov kiag lub suab no nrov kiag li no, luag kiag li no pem luag teb tuaj xwb ces yawg rab phom los muab tso tom tsev lawm thiab ne, tuaj tseev niag nyaj ces nqa niaj no rab niag riam thiab nqa lub niag yias uas thaud mas nyob hoom tso tso npoos cov niag yias uas sawv daws pheej mus khaws khaws cov niag txhais npoos nyob hoom ntawd los mus ntaus ntawd ces muaj lub yias ntawd nyob pem teb no ces nplooj nkawd ob niam txiv no ces tseev nas tseev noog ntsaug zaub tej ua zaub ua mov los siv lub yias no lauj kaub, niaj no siv ua lauj kaub hau zaub tej los yeej siv lub yias no no na. Ces nplooj tuaj ces nqa tib lub niag yias thiab rab niag riam xwb hos rab phom ces nyob tom teb nyob tom tsev teb lawm no ces thaum no ces plaub hau xob vog ces tsis muaj phom thiab ces nplooj thiaj li tso plhuav tus nyaj ntawd tseg muab riam ntsaws nkaus rau hnab ces thiaj li tso sam ntws los tom tsev teb tom no no na. Ces nplooj los txog ntua tom tsev teb tom no ces ua cas tseem rov qab ua tib suab nkhaus vos pem luag teb tuaj thiab ntag no lauj. No puag pem tuaj thiab ntag. Ces xav zoj hais tias tus pem yog plas los yog dab tsi lauj, ua cas ntuj twb tsaus li no lawm es ua cas tseem quaj txias siab tag npaum pem luag teb pem tuaj thiab no mas ib tsoom mloog sawv daws, hav zoov no mas yeej muaj ib co plas quaj thooj li no no na, tiam sis mas plas quaj no mas nws yuav quaj tsis tau lub suab ntev ntev laug thawm li ntawd no na. Tiam sis lub suab no mas quaj lub suab txias siab zim ho ntev ntev laug thawm quaj kiag mas zoo li yeej nkag zws rau koj tej caj qauv tej mas ib ce mas txha nraub qaum tej mas txias zias kub lug xwb no na. Hais li ntawd os, ces thaum ntawd los Nplooj kuj los txog rau tom tsev teb tom no muaj rab phom lawm thiab ces siab loj ces txawm xav hais tias lam nim no ntshe tsam yog plas xwb, nim no zaum ib nyuag pliag, tso yog hais tias tsis quaj lawm no ces mam li mus tseev tus nyaj zaum ib nyuag pliag mloog saib ua cas no na. Ces ua cas nyuam qhuav tib pliag zoj ntawd xwb ces hnov zoo li ntoo dam dam ntoo sib ntswj sib qoj pem luag teb pem tuaj nrov qev qev kig kag pem tuaj ntag no lauj. Ces thaum no ces Nplooj haj yam ntshai lauj, ces tib pliag zoj dhau plaws cov nim no zoo li ntoo sib ntswj pem tuaj zoo li ntoo sib qoj pem tuaj xwb ces ua kiag li neeg sib tham pem ntag no na. Plawv plo plawv plo plig plo plig plo plig plo pem ntag, koj mloog mas o zoo li yog neeg sib tham ntag no lauj. Ces yawg yeej xav tias pem mas ntshe tsis yog neeg lauj, yog dab xwb lauj. Nim no niag hav zoov nuj txeeg loj li loj no mas tsis lam muaj neeg tuaj pem li. Thiab uas ua li hais ntawd lawv lub zos ntawd mas yeej tsis yog ib lub zos loj loj es kom nim no tus no mus yos los yus tsis paub, tus tod mus yos los yus tsis paub na. Hauv Nplooj lawv zos no ces txij ntua thaum uas Nplooj nkawd niam txiv tuaj mus ua daim teb pem no ces yeej yog ua teb twm zeej tiag tiag xwb, yeej tsis muaj ib tug kwv tij twg tuaj li no na. Ces txawm xav tias yeej yog dab xwb lauj, tsis yog neeg lauj. Yuav yog hais tias yog nim no tej tub rog Nyab Laj los Nplog los Hmoob tej tuaj mas ntshe yuav tsis muaj rau qhov saum no mas niag roob siab siab xwb ces yeej ua li hais ntawd nyob hoom mas thiaj li tsuas pom ya hnub nyuag puav tuaj lwm tuaj dhau xwb hos yog nim no Nyab Laj thiab Nplog thiab Hmoob tuaj mas lawv yeej tsis tuaj li. Ces thaum no ces Nplooj lub siab ces yeej xav tias ntshe yog dab li xwb no na. Tiam sis xav tias tsaus ntuj lawm thiab ces niag lub tsam thawj ntawd mas yeej tsis tau muaj teeb zoo na, lawv cov teeb yav ntuj thaum ub mas txuag txuag xwb, cov niag teeb taws roj uas niag no teeb xais ntawd xwb ces teeb Nyab Laj ntawd xwb ces ib khub roj no ces yeej tsis kav ntev pes tsawg ces yog taug kev xwb ces yeej yog taws tsau xwb os. Ces yeej xav hais tias yuav tsum yog dab li xwb ntag, tiam sis tsis tau luag los mus tsev lawm rau qhov tsaus ntuj lawm ces deb thiab niag hav zoov loj thiab ces tsis tau luag ces thiaj xav tias li cas los lam ua tiag ub ua tiag tiv nyob tso nyob hauv tsev xwb ces twb muaj phov ces li cas los ntshe yuav kheev dua khiav niag no raws kev maub los mus tsev es tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom tom ntej tom qab no na. Ces ua cas Nplooj nyuam qhuav xav zoj tau li no xwb tib pliag zoj lub suab sib sib tham pem ntsiag zog xwb ces ua npua quaj kiag pem luag teb pem tuaj ntag no na. Zeb zeb no pem tuaj ntag ces cua nplaws ntws thooj txhij nrog lub suab npua pem ua nws cov ntsis ntoo pem mas quaj zom zaws nrov ziag ziag pem los mus tshuab rau cov tsawb tim uas niam no qhov nploos hav nkaj tid mas nrov plij plhawj xwb ntag no. Ces thaum no ces Nplooj xav zoj tias, Ob, tej laus hais tias yog phim nyuj vais no ces ntshe tsam no ces ntshe kuv yuav ntsib quav dais lauj, tus pem mas ntshe yog phim nyuj vais tiag lauj no ces tab tom Nplooj poj niam nkawd muaj ib co kua txob qhuav nyob saum txees thiab ces Nplooj thiaj li muab kiag cov kua txob qhuav ntawd coj los mus sau tsuj tsuag hlawv kiag tag nrho. Tsw iab nkhoob tuaj los yeej tsis ntsiag li haj yam ua heev tshaj qub tuaj thiab lauj. Ces quaj ib pliag mas quaj pem luag teb tuaj, quaj quaj ib tsam mas quaj tom tus ciav dej uas Nplooj mus tseev tus nyaj tod tuaj li ntag. Ces thaum ntawd mas Nplooj yeej ntshai heev, ces thaum Nplooj rov qab los tom hav dej los txog rau thaum uas Nplooj los mus nyob ntawm uas tsev teb Nplooj yuav rov qab los mus tsev es Nplooj hnov mob plab ntawd ces twb pawv tus liab lawm no na, tiam sis ntshai ntshai ces tsis nco qab xauj xwb ces pheej quaj pheej khiav pheej quaj pheej, ib nyuag pliag mas quaj nram qab teb tuaj, ib pliag mas quaj pem luag teb tuaj, ib pliag mas quaj tom qhov uas Nplooj mus tseev tus nyaj tod tuaj. Xav hais tias li cas los yog phim nyuj vais lawm no ces Nplooj muab cov kua txob thiab Nplooj muab Nplooj ob txhais khau. Thaum ntawd mas Nplooj muaj ob txhais khau, ib txhais mas yog khau thab ham ho ib txhais mas yog khau nplawm, ces Nplooj muab Nplooj ob txhais khau nplawm ntawd hlawv tag nrho los yeej tsis ntsiag li, tseem ua heev tshaj qub thiab. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces Nplooj hnov pib hnov mob plab ntag no na. Ces Nplooj mas lawv cov thaum ntawd mas lawv tsis paub nim no yuav kom txawj txawj khawv koob cuag cov maum phav laus mas tsis paub os. Tiam sis mas yeej paub hais tias phim nyuj vais no mas quaj mas nws ua cuag npua quaj thiab ua cua hlob los mus nplawm yus ces yog phim nyuj vais ntag mas. Yog koj hnov mob plab los yog hnov mob li cas hauv koj tej siab ntsws tuaj ces yog phim nyuj vais lauj noj lawm ntag no na. Ces thaum uas Nplooj hnov mob kiag Nplooj plab li ntawd xwb ces siab poob nthav tias, Ob, zaum no ces ntshe tus phim nyuj vais no tom kuv li lawm lauj no ces Nplooj thiaj hais tias, Tsis tau li lauj, yog tsam no zoo li no lawm, kuv tsis khiav mus tsev mas ntshe yuav tsis muaj neeg pab kuv, ntshe kuv yuav tuag pem teb no xwb ces khiav mus tsev lauj no ces twb tsaus ntuj lawm tiag no ne. Hais li ntawd thaum ntawd tsaus ntuj cuag laug cas npog qhov muag lawm. Ces Nplooj thiaj li zoj tsuj tsuag Nplooj txhais khau thab ham ntawd ces thaum ntawd mas nco qab ntsia ces pawv tsis pom tus liab no na. Ces Nplooj mam li nkag siab tias, Ob, kuv tua tus liab ntawd yog kuv tua tau dab lawm lauj no ces Nplooj thiaj li khiav los mus tsev. Ces hais li ntawd ces thaum Nplooj khiav nce lub roob si lav ntawd ntxees rov qab los mus rau saum sab nraum zos nraum no mas yeej hnov cuag li koj luag cov tawv nyuj es qhuav, koj muab qha qhuav es luag es nrov nkhi khoom nkhi khoom ntawd caum yus ntag no lauj. Thiab cuag li koj luag cov yias thawj tsheb ib caum yus ntag nrov nkhi khoom nkhi khoom xwb ntag no na. Ces Nplooj khiav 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 los mus ces los mus txog ntua nraum zos nraum no mas yeej tsis mob heev no. Thaum Nplooj khiav los txog nraum no na, tiam sis los txog kiag thaum yav uas yuav kaj ntug ntawd ces mob heev heev ces hais li ntawd ces tso quav ntshav kiag no los mas, tso quav ntshav kiag thaum yav yuav kaj ntug kiag ntawd thiab ntuav ntshav kiag thaum yav yuav kaj ntug kiag ntawd ces kiag thaum yav yuav kaj ntug thaum uas qaib qua thawj tsig kiag ntawd xwb ces qhov no mas thov zam txim na ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej muaj lub npe zoo li no. Thov zam txim tiag tiag, tsis yog kuv niam no lam tau lam yuav hais nej lub npe rau qhov tsis zoo na, kuv tsuas yog tham txog tus Nplooj uas thaud nyob rau lub teb chaws tiaj nplej uas thaud raug phim nyuj vais tom no xwb. Mas thov nej sawv daws cov uas muaj lub npe zoo li no los nej txhob xav ntau na, kuv tsis yog hais tias yuav muab nej lub npe mus niam no hais rau qhov phem, kuv tsuas yog hais txog tus nplooj lossis yog tus kwv tij uas niam no nyob rau lub zos Tiaj Nplej, thaud nkawd ob niam txiv mus ua teb rau sab nraum qhov nploos hav nkaj es raug phim nyuj vais tom no xwb. Mas nej txhob xav li cas. Ces thaum uas yav yuav kaj ntug kiag qaib qua thawj tsig kiag ntawd xwb ces nplooj tuag kiag no na, hais li ntawd. Ces ob thaum no ces sawv daws ntshai ntshai tas zog lauj, ces lawv cia li muab nplooj tsev neeg coj mus, hais li ntawd ces cov laus cia li hais tias yuav coj nplooj tsev neeg coj mus niam no de zaub no xwb ces cia li muab nplooj tsev neeg rho tawm los mus nyob nrog cov kwv tij Hmoob Hawj pem toj zog pem no. Coom kuaj lawv ua nplooj lub ntees no tag tau li ib ob lub hlis tom qab ces tsis muaj dab tsi ces lawv thiaj li rov qab cia li muab nplooj poj niam quas rau ib tug kwv no na. Ces thaum ntawd los ces ob lawv yeej tsis tau luag mus sab nraum uas niam no nplooj nkawd teb, sab nraum qhov nploos hav nkaj nraum no li no na. Ces twb niam no hais li ntawd mas twb nyob nyob los txog rau thaum xyoo 77 78, thaum ntawd mas tus niam no Kapitas Ncaj Hwm lossis yog tus Colonel Ncaj Hwm no lawv twb khiav tawm teb chaws tag no na, tshuav cov kwv tij Hmoob Yaj thiab cov Hmoob Hawj uas lawv nyob hauv zos Hav Nplej hauv xwb. Ces txawm muaj peb tug hluas niam no nyob hauv zos Hav Nplej hauv no lawv tuaj mus cuab, hais li ntawd mas yog tuaj mus cuab nas no mas cuab tau ib zaj ntxiab rau pob saum roob Si Lav uas yuav luag ntxees ntsia ntsoov rau tim nplooj nkawd teb tim no. Ces pab hluas no ces hais li ntawd ces lawv mus cuab tau tus tsiaj ntawd thiab no na. Ces lawv los mus tsev ces tus tsiaj no muab lawv tom tuag tag thiab ho tseem los mus tom lawv ib co me nyuam yaus hauv zos hauv tuag ib co muaj li tsib rau leej xub ntawd mas cov me nyuam yaus tuag coob tshaj plaws no na, hais li ntawd. Ces lawv ntshai ntshai tas zog ces lawv thiaj tias, Ob, niam no Thaum ntawd mas sawv daws yeej paub Kapitas Ncaj Hwm yeej khiav lawm ces lawv yeej paub hais tias teb chaws tawg niam no nais phoo Vaj Pov lawv cov uas thaud niam no lawv cov kwv tij Hmoob Yaj thiab cov kwv tij Hmoob Hawj no khiav tawm los mus ntawd lawv tog ntawd mas tawm teb chaws tag lawm no ces cas pees hais tias yog yuav khiav ces khiav tawm teb chaws lawv nais phoo lawv qab, lawv Kapitas Ncaj Hwm lawv qab xwb, ho yog hais tias niam no tsis khiav ces kawg tawm mus luam laus mus ua Nyab Laj mus nrog Nplog nyob xwb lauj no ces thiaj hais tias, Ob, hnov hais tias yuav tawm khiav teb chaws no mas niam no muaj kev phom sij mus hla tej lub zos Nplog los yog zos Hmoob, yog ncaj cov zoo mas kuj tsis luaj twg, yog ncaj cov phem mas yuav muaj kev sib ntaus sib tua thiab no ces sawv daws tsis coob coob thiab ces thiaj li hais tias yog li ntawd ces tawm mus luam laus lauj no ces lawv thiaj tawm los mus nrog niam no cov Hmoob Nplog nyob rov qab rau sab nram uas Xa Luam nram no no na. Ces hais li ntawd ces dhau los hais li ntawd mas twb ntev los tom qab ntshe yuav muaj li rau lub xyoo los xya lub xyoo tawm plaws rau, hais li ntawd mas twb yog 83 84 lawm no ne hais li ntawd. Ces tus yawg Ntxoov Kuam no lawv mam li tuaj mus ua teb txog rau pem, hais li ntawd mas lawv tuaj ua xa nas txog rau pem uas niam no qub zog Tiaj Nplej pem no no na. Mas tus yawg Ntxoov Kuam no mas yawg yog ib tug maum pha laus thaud nrog nrog cov pub thawj mus yos mas yeej hais tias cov pub thawj mas tag nrho cov Hmoob nram Xa Luam mas cov pub thawj yeej ntshai tus yawg Ntxoov Kuam no xwb no na. Mas qhov uas cov pub thawj no ntshai ntshai no mas yog tus yawg Ntxoov Kuam no mas nws paub heev li no na hais li ntawd. Nws yeej paub theem qhab hais tias yog mus nyas ib tug hneev no xwb na, pom tus keeb tau tus hneev tsiaj, piv txwv li hais tias yog tus kauv los yog tus npua teb no xwb mas yawg Ntxoov Kuam yeej paub hais tias tus tsiaj no mas yog tus maum ntag. Ho yog tus txiv los yawg Ntxoov Kuam yeej paub hais tias yog tus txiv ntag no na. Thiab yeej paub twv tau hais tias tus tsiaj no mas mus nyas mas tau tua xwb xwb li, tsis deb mas tau tua xwb xwb li. Ho tus twg es mus nyas es yuav tsis tau tua es ntxim li yuav mus deb no los yawg Ntxoov Kuam yeej paub tib si no na. Mas mus tsheej pab mus ua ke mas yog koj tsis mloog yawg Ntxoov Kuam hais es yawg Ntxoov Kuam hais tias, Ob, tus hneev no mas tsis tas mus nyas, tsis tas mus raws mus raws los tsis tau tua no ces koj mus txawm pom tsuj tshiab khiv txia dej txev ntawd los koj mus nyas koj yeej tsis tau tua no na, yeej nyas tsis cuag raws tsis cuag. Ho yog tus hneev txawm qub npaum li cas los yog koj nrog yawg Ntxoov Kuam, yawg Ntxoov Kuam hais tias tus hneev no mas nyas mus tsis pes tsawg ruav xwb mas tau tua li ntag no los nyas mus tsis pes tsawg ruav tau tua li Yawg Ntxoov Kuam hais tiag no na. Mas qhov cov pub thawj no lawv ntshai tus Yawg Ntxoov Kuam no mas yawg paub npaum li no no. Ces Yawg Ntxoov Kuam lawv tuaj mus nyob rau teb chaws Tiaj Nplej ntawd ces yeej ua li hais os, sab teb chaws no mas thaum uas lawv tuaj lub tsam thawj ntawd mas niag teb chaws yeej tsis muaj tsov muaj rog lawm ces lawv yeej tuaj ua teb dav dav no na. Ces sab nraum uas roob Sis Lav rov qab rau nraum niag no zos Tiaj Nplej nraum no ces lawv yeej muab luaj tag ces yeej tsis tshuav chaw yos ntau lawm no, tshuav los yeej tshuav tsis pov khawv lawm no ces Yawg Ntxoov Kuam lawv cov uas maum pha thaud lawv tuaj mus nyob rau ntawm zos Tiaj Nplej no mas yog lawv yos mas lawv yos rov qab rau puag nraum Nplooj nkawd teb los mus rau tim qhov nploos niag no Hav Nkaj los mus rau puag saum uas niag no nce rov qab ntxees rov qab rau puag nraum Sis Nyos no na, Yawg Ntxoov Kuam lawv cov no. Ces hais li ntawd ces niag no zaum uas Yawg Ntxoov Kuam mus tua tau tus phim nyuj vais no mas zaum no Yawg Ntxoov Kuam yeej pom tsob txiv ntseej uas quav tshis no nraum uas kiag taw roob niag no Sis Lav uas ntsia ntsoov yuav luag mus rau tim Nplooj nkawd teb no na, uas yuav luag nqis rau lub sam mos txho uas niag no sawv daws mus txua txua qau ntoo ntawd. Ces Yawg Ntxoov Kuam yeej mus yos yos los ces yawg yeej pom tsob txiv niag no ntseej quav tshis no, puag thaum uas nws nyuam qhuav txi tseem ntsuab ntsuab ntawd los coos kuaj thaum uas siav no no na, thaum qhuav uas nas noj no ces Yawg Ntxoov Kuam yeej muaj siab heev no ces lub nyas uas hais li ntawd ces kiag thaum tsob txiv ntseej no siav ces Yawg Ntxoov Kuam cuab tib ntxo tuaj no na. Ces yawg tuaj mus zov tsob txiv ntseej no ces yeej hais tias sab teb chaws no mas muaj muaj npua teb thiab muaj tsaug ces tej zaum li cas los tuaj zov cov npua teb thiab tsaug no na. Li cas los ib tsob siav li ntawd mas yuav tsum muaj yam tsiaj loj li npua teb thiab tsaug tej no los noj no na. Ces hnub ntawd ces sawv ntxov tsees xwb, yawg pog Ntxoov Kuam lawv tseem niag no tsuav zaub npua npaj tshais npua xwb ces yawg Ntxoov Kuam yeej qhwv mov tib si ces cuab tib ntxo tuaj ces tuaj ib tav su ces tuaj poob nthav rau sab nraum uas tsob ntseej nraum no ces tsob ntseej sab nraum no mas npua teb los noj ho tsaug los noj no na. Ces yawg Ntxoov Kuam txawm tuaj mus zov ces hais tias yeej zov tua cov tsiaj loj muaj npua teb noj thiab muaj tsaug noj li ntawd ces yeej tsis tua nas, tos tua cov tsiaj loj xwb no ces hais li ntawd ces yawg Ntxoov Kuam tuaj mus nyob ces ua cas hnub ntawd mas cua hlob hlob no na hnub no. Ces yawg Ntxoov Kuam yeej xav ruj rwg zoo li niag no, tus yawg Ntxoov Kuam no mas nws muaj muaj qhua ces zoo li nws cov qhua yeej los qhia rau nws hais tias zoo li yeej yuav ntsib ib yam dab tsi xwb xwb ntag, yeej hnyav siab tsis tsawv no na. Ces yawg Ntxoov Kuam thiaj li, tus yawg Ntxoov Kuam no mas mos txwv nyiaj los nws muaj, mos txwv tooj liab los nws muaj na. Ces yawg Ntxoov Kuam thiaj li muab kiag ib nkawg mos txwv nyiaj thiab tooj liab, ib lub mos txwv nyiaj ib lub mos txwv tooj liab ntsaws kiag rau hauv phom rau qhov zoo li cov qhua pheej los qhia qhia li ntawd no ces yawg thiaj li npaj kiag li no ces hais li ntawd ces ntsiag to na, tsis muaj npua teb los li pom noj ntawd, tsis muaj tsaug los li. Tsaug no mas feem ntau yog los tsaus ntuj tiam sis npua teb ces ntsiag to no na. Ces hais li ntawd ces yawg Ntxoov Kuam nyob ib nyuag pliag yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb ces sa lam tuaj ib tug mab dais. Thaum ntawd mas tseem pom kev no na, yav uas hnub tab tom yuav luag poob ntawd xwb mas tseem pom kev. Ces sa lam tuaj tib tug mab dais tw ntxhov nphoov ho plaub ntxhov txoog tuaj no na. Tab tuaj taug cov nqaj xyoob tsis deb ntawm yawg Ntxoov Kuam ntawd ntag, ntshe twb tsis dhau ib ncuav phom kej no na. Hais li ntawd, hais li ntawd mas yog koj tua, yog tus mab ntawd yog tsiaj hav zoov tus mab dais loj li ntawd mas yog koj tua txawm koj tsis ntim laj kauv los cov suab me yeej tua raug tuag no na. Ces yeej tsis deb heev no na. Ces sa lam tuaj tus mab dais no tuaj ces tus yawg Ntxoov Kuam no mas nws yeej paub paub li hais tiag nws muaj nws cov qhua yeej qhia nraim nws ne. Ces hmo no mas tus yawg Ntxoov Kuam no ua li hais yawg tuaj mas yawg yeej tuaj zov npua teb thiab zov niam no tsaug xwb ces txij li tus mab thiab tus nas xwb ces yawg yeej tsis tua no na. Yog tua ces tsa phom nrov ces tsiaj loj tsis los no ces yeej hais tias tsis tua no, tiam sis mas ua li hais ntawd yawg Ntxoov Kuam yawg yeej muaj yawg cov qhua ntawd qhia yawg ces yawg yeej paub hais tias tus tsiaj no mas tus mab dais no mas yog kuv tsis tua mas ib pliag mas kuv ntsib quav dais li ntawd na, tus tsiaj no tsis yooj yim na. Ces thaum ntawd ces yawg Ntxoov Kuam yeej paub os. Ces yawg Ntxoov Kuam thiaj li nqa hlo phom rau nruab pliag, ces tus tsiaj ntawd los ntshe tus phim nyuj vais no los ntshe nws xav hais tias ntshe yawg Ntxoov Kuam yog neeg dog dig xwb thiab no na, ces ntshe nws yeej npav los tom thiab no na, ces thiaj li los thab yawg Ntxoov Kuam li ntawd, ces nws tsis paub hais tias yawg Ntxoov Kuam rab phom no mas yawg twb ntim yawg cov mos txwv uas yawg teev niaj no cov qhua ntawd rau yog lub mos txwv nyiaj thiab lub mos txwv toog ntawd lawm. Yawg Ntxoov Kuam thiaj li rau ntua rau nrov phoob rau ces ua nws tus mab dais ntawd cia li fiav si los rau hauv av hauv no ces hais li yawg Ntxoov Kuam hais na, tus tsiaj no mas tsis zoo li tej mab dais dog dig ntawm tej no na, nws poob nthav los rau hauv av no mas nws cov plaub mas laim ntoos ntawd no. Mas cov plaub no mas co laim ntoos cuag li nws cov tawv ntawd txawj txoom es cov plaub no cia li muaj sia es co laim ntoos thaum nws huab cheej ntawd no na. Mas pom cov plaub no mas vau kiag tod vau kiag pem vau kiag tod vau kiag pem mas dawb paug liab ploog dawb paug liab ploog dub nciab xwb no na, hais li yawg Ntxoov Kuam hais os. Ces yawg Ntxoov Kuam yeej paub ne, yawg yeej paub paub ces yawg yeej, nim no, thaum yawg tua tag nrho ib phom ntawd xwb ces yeej paub tias tus tsiaj no ces tuag li ntag no ces yawg yeej tsis quav ntsej ces ib pliag ces nws ua nws li ntawd ces nws tuag. Cia li tuag li no na, tus phim nyuj vais no tuag tus niam no hais li yawg Ntxoov Kuam lawv cov paub hais ntawd mas tus tsiaj no mas yog koj niam no tua tau nws lawm no ces nws ua tus tsiaj li cas los rau koj no ces koj nqa los mus noj ces yeej qab li tus ntawd ntag no. Raws li yawg Ntxoov Kuam lawv cov paub es lawv tua tua tau lawv kawv kawv noj no los lawm no na. Ho yog hais tias nws ua tej tug tsiaj txawv txawv los koj yeej tsis tau pom li no ces tus no mas koj noj mas zoo li muaj ntsis ua luam lees thiab koj haus mas zoo li siav muaj ntsis nyuaj no na. Ho yog nws ua tus mab dais los li ntawd es koj tua tau lawm ces coj los noj ces yeej noj qab li tus mab dais ntag no na. Ces ob hmo no yawg Ntxoov Kuam tua tau tus mab dais no thiab tua phom ces npua tsis los ces kiag tsaus ntuj ib pliag ntawd xwb ces yawg Ntxoov Kuam yawg yeej paub. Yawg cov qhua yeej los qhia rau yawg tias txawm zov los ntshe tsis tau tua no ces yawg Ntxoov Kuam thiaj ua siab muab niag mab dais ntawd ev los mus tsev no na. Ces hais li ntawd ces yawg Ntxoov Kuam niam no lawv cov paub ntawd ces yeej hais tias tus ntawd mas yog phim nyuj vais li tiag no na. Mas thaum ntawd mas lawv yeej tsis paub hais tias teb chaws no muaj phim nyuj vais thiab no. Tiam sis yawg Ntxoov Kuam lawv cov paub no ces lawv yeej hais tias yog ntag, tus no ces yog phim nyuj vais. Ces ua mus ua los tom qab no ces mas nug cov uas Hmoob uas thaud caum uas nim no kev pis tas ncaj hwm lawv los nyob ntawd ces thiaj tias, Ub, sab teb chaws ko mas thaud peb nyob tsis taus ces twb yog tus ko ntag tom peb cov me nyuam thiab tom Nplooj nkawd, tom Nplooj lawv mas ua heev rau peb ces peb nyob tsis taus ces peb thiaj khiav los nram zos nram no tag, nram xa luam nram no tag no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog tsoom saib nrog rau cov me tub me nyuam sawv daws, zoo siab uas nej niam no los koom kuv nrog kuv mloog zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov uas nej caum mloog kuv cov dab neeg ua ntu zus los. Es hnub no los mus los yog zaj no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es muaj sij hawm muaj caij nyoog ho npaj tau lwm zaj los mam li ho rov qab coj los tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es hnub no ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb nawb mog. Nyob zoo rau nej sawv daws.